Y el otro cogote. Suelta ¿Qué el ha cogote. pasado, raja, tío? Puede conseguir al doctor. Más suelta, déjelo caer. ¡Oh, conchetumare! ¡Oh, conchetumare! Ese que sonó fuerte. ¡Oh! Va a perder los perritos, weón, ten cuidado. Ahí está abriendo la cabecita. Mira a tocarlo. Ahí estamos. El otro fue peor, po.